Cinayet işledi dep vesveselenilgen çağına yetmegen gençler içün reabilitatsion denev leyhasınıñ başlatılması ve er kes içün uquqiy meselelerge bağışlanğan birinci ukrain web-entsiklopediyasınıñ yaratıluvı. Bu yañılıqlarnı Bedava uquqiy yardımı koordinatsion merkezi Kıyivde olıp keçken ilk halqara saa konferentsiyasında taqdim etti. Sistema Ukrainada peyda olğanından eki yıl içinde onen 2 million kişi qullanğan, yardım köstergen ofisler sayısı ise 500ge qadar olğan. İleride saqatlıq olğan adamlarğa yardımnı eyileştirecek ve topraq islâatı içün mahsus programma işlep çıqaracaq olalar. До нас вже приїжджають. Tecribemizni ögrenip almaq içün endi diger memleketlerden de keleler. Bunıñ sebebi biz bedava uquqiy yardımnıñ klassik modeli inkişafında toqtamağanımızdır. Yani adamlarğa advokat berile, devlet ise aracı. Yoq, biz daa bir çoq beraber ketken servisler yaratamız ve böylece ukrainlerniñ talaplarını qanaatlendiremiz.